Бэҕэһээ балаҕан ыйын тохсус күнүгэр биллиилээх худуоһунньук Афанасий Мунхалов күн сириттэн күрэннэ. Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ бастакы лауреата, РСФСР народнай худуоһунньуга, искусство уонна культура Арктическай институтун ойуулуур-дьүһүннүүр салаатын декана Саха сирин искусствотыгар, культуратыгар уонна үөрэхтээһинигэр сүҥкэн кылааттаах сүдү киһинэн биллэрэ. Өр кэмҥэ Саха сирин худуоһунньуктарын холбоһугун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлинэн, чилиэнинэн үлэлээбитэ. Афанасий Петрович 1935 сыллаахха Чурапчы улууһун Күндэли нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ, хоту көһөрүүтүгэр дьоно-сэргэтэ бары уруута суорума суолланан, кини тулаайах хаалбыта. Уруһуйга ураты дьоҕурдаах буолан, Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищены ол кэнниттэн Суриков аатынан Москватааҕы государственнай ойуулуур-дьүһүннүүр институту бүтэрэр. Профессиональнай эйгэҕэ Афанасий Петрович бастыҥ график-худуоһунньук, саҥаны киллэрэр көрүүлээх ааптар быһыытынан сыаналанара. Мин хоту дойдум диэн линогравюраҕа серията бүтүн аан дойдуга саха ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотын киэҥник ааттаппыта. Худуоһунньук үлэлэрэ Тёрдонтон тахса тас дойдуга Третьяковскай галереяҕа дойду үгүс музейыгар көрдөрүүгэ тураллар. Кини уруһуйдаабыт гравюралара дириҥ өйдөбүллээхтэр киһи санаатын ураты формаларынан тиэрдэллэр.